Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa tiyankhule na Ambuye lero lachiwiri Mulungu wa 22 mu nyengo ya Pachaka. Mawu athu alero oyamba akuchokera mu kalata yoyamba kwa Atesalonika mutu 5 ndime ya 1 mpaka 6 kudzapitiliza ndi ndime ya 9 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Dave Muhone kuchokera ku St. John Church, St. Denis Parish, Bolero, mu Diocese ya Mzuzu. Pamene uthenga wathu ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu wa 4 ndime ya 31 kulekera 37. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku St. John the Baptist Parish, Lirangwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tikhalire limodzi, tipempherere limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Atesalonika. 1 Atesalonika mutu 5 ndime 1 mpaka 6 kuyambiranso 9 mpaka 11. Abale, za nthawi ndi nyengo yake yozachitika zimenezi nkosafunikira kuti ndichite kukulemberani. Inu nomwe mukudziwa bwino kuti tsiku la Ambuye lizafika ngati mbala ya usiku. Pamene anthu azikati pali mtendere tili pabwino, pamenepo chiwonongeko chidzawagwera mowadzidzimutsa. Chidzawadzidzimutsa monga momwe zowawa zimachitikira mkazi pa nthawi yoti achire, ndipo sadzatha konse kuchizemba. Koma inu abale, simuli mchimbulimbuli kuti tsikulo nkukudzidzimutsani ngati mbala. Paja nonsenu zanu zonse ndi za mkuwala, ndiye kuti za usana. Ife zathu si za usiku kapena za mu mdima ayi. Chifukwa chake tsono tisagone tulo monga momwe amachitira anthu ena. Ife tikhale maso, tikhale osaledzera. Paja Mulungu sadatisankhe kuti tidzaone mkwiyo wake, koma kuti tidzalandire chipulumutso cha Ambuye athu Yesu Khristu. Iwo adatifera kuti tikhale ndi moyo pamodzi naye. Ngakhale pamene tili moyo kapena titafa kale. N'chifukwa chake muzilimbitsana mtima ndi kumathandizana monga momwe mukuchitiramu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 4 ndime ya 31 kulekera 37. Pa nthawi yomweyo Yesu adapita ku Kapernao, mudzi wina wa ku Galileya, nkumaphunzitsa pa tsiku la Sabata. Zophunzitsa zake anthu zidawagwira mtima kwambiri, chifukwa ankalankhula moonetsa ulamuliro ngati mwini wake. Nyumba ya mapempheroyo munali munthu wogwidwa ndi mzimu womuyipitsa.
adalankhula mokuwa kuti, kodi takuputani chiyani inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani ndinu oyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu woyipawo adati, khala chete, tuluka mwa munthuyu. Apo mzimu omuyipitsa uja udamugwetsa pansi munthuyo pakati pa anthu nkutuluka, osamupweteka konse. Anthu onse aja adazizwa mpaka kumafunsana kuti mawu amenewa ngotani, ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akuyilamula ndi mphamvu ndi ulamuliro, ndipo ikutulukadi. Motero mbiri ya Yesu idawanda kudera lonselo. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu lero akupereka kusiyana pa zimene amalankhula, pa zimene amaphunzitsa Afarisi kapena akatswiri akadaulo amalamulo ndi zimene amaphunzitsa Ambuye Yesu. Choyamba tamva kuti zimene amalankhula Ambuye Yesu zimawagwira mtima. Zimene amalankhula Ambuye Yesu zinali zoona. Chimenecho nchimene chimasiyanitsa chiphunzitso cha Afarisi komanso chiphunzitso cha Ambuye Yesu. Sikuti pamene akuti zimene amalankhula anthu amadodoma nazo chifukwa choti amalankhula zilankhulo za angelo, ayi. Kapena kuti zimene amalankhula anthu zimagwira mtima, zimatenga moyo, kuti mwina amalankhula chilankhulo chijamati chozama, ma bombastic words, ayi. Amalankhula zomwe amalankhula Afarisi, koma amazilankhula chifukwa poyamba amazilankhula ndi chikondi. Kachiwiri zimagwira mtima chifukwa choti zimene amalankhula iyeyo mwini wake Yesu Khristuyo amazichita, sanali munthu wapawiripawiri. Kusiyana kumeneku ndikofunikira kwambiri chifukwa paja poyamba tonsefe ndife alaliki. Tonsefe Mulungu adatituma, pitani ku dziko lonse lapansi kalalikeni uthenga wanga. Poyamba uthengawu timaulalika inde pogwiritsa ntchito Baibulo, mawu a Mulungu. Komanso uthenga timaulalika makamaka ndi moyo wathu. Aliyense amene ali ndi moyo ndi mulaliki. Pamene tiyenda tikulalika, pamene tiyimba tikulalika, pamene tigwira ntchito tikulalika, pamene ticheza tikulalika, pamene tikumwa tikudya tikulalikanso uthenga wa Mulungu. Koma kuti pamene tikuchita zonsezi, pamene tikulalika zonsezi, kodi chiphunzitso chathucho chikufanana ndi cha Ambuye Yesu chimagwira anthu mtima? Kapena ndife monga Afarisi, poyamba anthu amene amalankhula za Mulungu alibe chikondi. Anthu amene amalankhula za Mulungu pamene iwowo amachita pawiripawiri. Anena chinthu A, iwowo akachita chinthu B. Nchifukwa chake anthu sizimawagwira mtima. Ndiye pamene tikunena kuti Ambuye Yesu Khristu adatituma mu dziko lapansi kuti tikalalike uthenga wake. Uthenga ukuti mizimu yoyipa ifeyo idzitimvetsera. Mzimu woyipa lero ndi mzimu wa chiphuphu katangale. Mzimu woyipa lero ndi mzimu wa miseche. Mzimu woyipa lero ndi mzimu wa kuba, mzimu wa chigololo. Kodi ifeyo titatsekula pakamwa kwa anzathu, kwa anthu amene timakhala nawo m'banja lathu, kwa anthu akuntchito, nkulankhula kuti chigololo nchoyipa, atimvera? Ngati atimvere, ifeyo ndithu tidziwe kuti chiphunzitso chathu nchoona ndipo anthu chidzagwira mtima. Ifeyo kuntchito kwathu ngati tingalankhule kuti katangale ngoyipa, anthu nkutimvera, ndiye kuti kuntchito kwa anthu amadziwa ndife mboni yopanda katangale. Koma tu mizimu yoyipa sikumatimvera chifukwa ifenso timadya ndi mizimu yoyipayo. Ifenso mzimu wa katangale uli mwa ife. Ifenso mzimu wa uhule uli mwa ife. Ifenso mzimu wa chigololo uli mwa ife. Mzimu wa kuba uli mwa ife. Ndiye pamene tiyambe kutchula zoti kuba nkoyipa, Satana amangoseka, ali kodi uyo waledzera chani? Ali kale mbali yanga. Tithetsa bwanji katangale pamene corruption ikuyambira kumutu mpaka kumapazi. Nsomba ikaola kumutu, chipyepye sichingakhale chabwino. Ngati atsogolera amene akuyambisa corruption, muyembekezera bwanji nzika ya chabechabe wotsika pa udindo
asapange corruption. Tonse tili mu same WhatsApp group, aliyense ndi administrator. Satana akutiseka sangatimvetsere. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ngati tikufuna tithetse katangale makamaka mu dziko lino la Malawi, pasapeze kukhala ndi immune system kuti uyatha kuchita chilichonse chimene akufuna tidzamuzenga pambuyo. Nanga enawo si anthu, enawo si zolengedwa za Mulungu. Tiyeni kuti tilankhule zogwira mtima, tiyambe tadzisesa ifeyo, tiyambe tadzikolopa ifeyo, tiyambe tadziunguza ifeyo, ndipo anthu adzatimvera. Tikufuna tidzudzule mzimu wa mitala, tionetsetse ifeyo sitili wa mitala. Tikufuna tidzudzule mzimu wa ulesi, tionetsetse ifeyo ndi anthu olimbikira ntchito. Tikufuna tidzudzule mchitidwe wakuba, tiyeni tiyambe ifeyo kuyeretsa komanso kuleka mchitidwe wakuba. Apo ulaliki wathu udzakhala ogwira mtima. Sizophweka kulalikira chonchi, timasoweka mzimu woyera. Nthawi yonse Mulungu atitumizire mzimu woyera, mzimu wachoona, mzimu womasula, mzimu wa ulemerero, kuti pamene tikufalitsa mawu ake, inde mizimu yonyasa tipondereze. Mizimu imene Mulungu adayitswanya, ifenso tiyeni tiphwanye mutu, kuti pamapeto pake ufumu wa Mulungu uyangate ponseponse monga bowa, ndiponso kumwamba tonse tikasangalale limodzi ndi angelo. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.